Нохчалла бохучу дашо шена чулоцуш динна цхьа Ӏилма ду, иза ларамаза дац, хӀунда аьлча вайн дайша шен Ӏер-дахарца литтина теллина, тӀейогӀучу тӀаьхьенна кхуьучу чкъурана масална дитина ду ненан мотт безар, маршо езар, сий, къонахалла, адамалла, майралла, доьналла, стогалла, собар, оьздангалла, гӀиллакх, тешам, иштта кхидӀа а. Шайн берашна Ӏуналла де, Дала хьаделла аманат ду иза. Дала хоттур долуш ду иза. Цунах цхьа хӀума хила даллалц а ца вехаш. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу долуш долу бераш дин тӀехь дуьнен чу долу аьлла. Иза керстанех далахь, иза жуьгти далахь, иза эрмалой далахь, иза хьанна а далахь. Амма иза пхийттара даларе герга даханчул тӀаьхьа, пхийттара долчу заман чохь цигахь ваша ву цунах дас-нанас ваха жуьгти, ваха эрмалой динехь верг, ваха цӀарна Ӏибадат деш верг, ваха бусулба верг. Оцунах терра вай тахана вай хьалакхуьуш долчу чкъурах динарг хир дезаш ду цунах. Хьуьлла маьждиг чохь волуш волу имам массо а хӀусамаш чу волу чекх а волуш, ша верг воспитать вина вер вац. Дай-наной шайна тӀехь долуш долу аманат оцу тӀехь само ян еза аьлла дӀакхайкхо дезаш ду массо а меттехь. Нагахь санна и бераш тилахь, уьш хӀаллакьхиларна чу эккхахь, а царна тӀе Делан мостагӀаша ставка йина хаийта дезаш ду, именно бераш тилдан. Шайн берашна Ӏуналла де, шайн доьзална Ӏуналла де. Хьо буьйсанна араваьлча, ярташкахь, кхечу меттехь буьйсанна 12 даьлча, доладала лелаш бераш хуьлу-кх. Цунна дай-наной мича хьоьжуш ду? Цунна дай-наной мича хьоьжуш ду? Цунна нах мича хьоьжуш бу буьйсанна 12 сахьт даьлча, волавелла лелаш волу жима кӀант валахь, йоӀ ялахь, тӀаккха уьш хӀун деш лелаш бу уьш? Мича бахана уьш? Уллехь са гу царна, вац царна, муьлха нийятаца бахана уьш, хӀун Ӏалашо йолуш бахана уьш? Хаа ца деза сагана. Эггара хьалха Дала хоттур ма ду оцу деге, нене. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, цунна тӀевеана цхьа саг, шен кӀант вон ву шеца аьлла. КӀант хьан тӀекхайкхина Ӏумар, Дела реза хила цунна, чӀогӀа саг ма ву Ӏумар, цунца хьаьнца-хьаьнца къамел ца далуш. ХӀун дина ахьа аьлла хаьттина цо. Оцу кӀанто хаьттина тӀаккха Ӏумаре, ай, бусулба нехан эла аьлла. Оха сан дена тӀехь дӀа цхьа а декхар дан а дуй аьлла цо шен доьзал хьокъехь. Ду аьлла. ХӀун декхар ду аьлла. Декхар охьадагардина. Охьадагардича, бусулба нехан цӀий ца тиллина кхо шена. ТӀаккха шен нана ялочу хенахь бусулба верг харжа а хаьржина, нана а ца ялийна кхо. ТӀаккха Къуръанах цхьа элп ца Ӏамийна кхо, ламаз ца Ӏамийна кхо шена аьлча, и кӀант Ӏадвитина, дена тӀе а вирзина, хьан кӀант хьоьца вон хилла, вон хилла хьо хьайн кӀантаца, элира бара. Хьо хьайн кӀантаца вон хилар ду тахана хьох даханарг аьлла. ЦӀена хила йолуш йолу пхьегӀа ю иза, доьзалш. Оцу пхьегӀан чу йоьттинарг лаьттар ю. Оцу пхьегӀан чу вай цӀена хӀума йоттахь, цӀена шовда санна долуш долу хи доттахь, цул цӀена хӀума а доцуш, цӀена хир ду. Оцу шена чохь ерг бен цо Ӏанор яц. Нагахь санна вай и пхьегӀа есийтахь, оцу чу ван а веана, цхьана Делан мостагӀчо йотта ца езарг чу юттур ю, иза цӀа ван, онда къахьега деза тӀаккха. Иза кхетаван, иза цӀа ван бохуш дерг, иза мел къинхьегам бу оцу нахаца болх беш болчу нахана хаа.